Masalah di tepi laut. Mobil balap merah membutuhkan tim penyelamat. Itu jatuh ke jalan dan tim penyelamat membantu. Yang sangat panas. Sinarnya sangat memanaskan jalan. Udara berkilauan karena panas. Jalanan lebih sepi dari biasanya. Kendaraan. Sebuah mobil pengiriman melakukan pengiriman pada siang hari. Pengukur suhu should be mesinnya. Mesinnya terlalu panas. Depan sekides, I test. I test. Sorry, Joy, you're getting in the hospital since it's success. You might should be your managers. I guides, sits, this, presidicals, I besets, side presicado, depana, terik. Said no, don't trust that. That's knucklehead, producer fragile, divorce. So I was thinking, soloid, basal, flop, doing, sour so, isoy bing. You know, Joy, now that you're getting to bing and does opposite, depanas adis, so, side guides, kidigen to ides, I say side no sequat. Hari, bahkan masalah kecil pun dapat menimbulkan masalah. Namun bantuan tepat.
Terima kasih. Sampah jatuh ke danau dan penyelamatan pembersihan. Truk sampah. Truk sampah melaju di sepanjang jalan kecil melewati hutan. Truk itu terbang ke danau. Truk terbang ke danau. Kantong sampah tumpah dan mengapung di atas air. Kendaraan. So, I was thinking, I don't trust that trud de god producer. Yours, they cost. I trust. Show I kendaraan. They fit dari hutas. You know, Kai Joy, I don't trust dengan cepat tiba dari hutan. Hari kerja yang mengejutkan. Hari ini adalah hari yang indah. Langit berwarna biru cerah dan sinar matahari keemasan menyinari halaman gudang. Truk kargo sibuk melakukan kesehariannya. Pekerja. There I was kidnapped civil by a military coup. Pekerjaan. Pekerjaan. Tumpuk dengan hati-hati, kotak semakin tinggi. Kotak-kotak itu membentuk menara yang tinggi. Minax. But mulai scary too. Menara kotak. Mulai bergetar.
Kotak-kotak itu mulai miring ke satu sisi. Menabrak. Kotak-kotak. Forklift terjebak di tumpukan yang berantakan, where I was kidnapped for a week by a military coup. Truk itu kebetulan melihat apa yang terjadi. Akhirnya forklift terbebas dari kekas dari cawan. Pas lift, jatuh, dekat cawan. Penyelamat yang masalah dalam perjalanan menuju api. Truk pemadam kebakaran membutuhkan tim. Terima kasih telah menonton.
Festival Halloween yang menyeramkan di alun-alun kota. Mobil dihiasi dengan jack. Tiba-tiba, angin kencang bertiup, mengirimkan serangkaian dekorasi terbang. Deliveroo bergegas menangkap labu terbang. Sabi berada di dekat danau, melompat ke. Jet terbang berkeliling, mencoba mengumpulkan hantu-hantu yang tidak. Bersama-sama, mereka akan menghidupkan kembali Halloween. Wow, semuanya, kawannya, kacau, tapi juga sangat menyenangkan. Jadi, Festival Penyelamatan Halloween dimulai. Truk sampah terbakar. Bisakah ia lolos dari kobaran api? Okay. Oh no!
lubang lumpur misterius bermasalah. Bertarung dengan pusaran energi raksasa. Melewati lumpur, mobil balap kuning itu tergelincir dan tim penyelamat melompat. Mobil polisi hilang di hutan bersalju. Di layar ponsel, lokasi mobil polisi berkedip lemah. Lalu membeku di tengah belantara putih. Ayo, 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 ayo! Tanpa ragu,
Truk penyelamat dan truk pemadam kebakaran berangkat melewati hujan salju lebat. People of the park from CFR to the world. Boyful wake my kawa. Boy's also super exciting. Boycos bees. My life all terrible looks super exciting. I've ever was Civil War ridden. Alas, looks even Civil War ridden Myanmar where I was kidnapped for a week by a military coup. Di dalam gua. I was clicks, zip codes, Miko, Eyes Nelly, looks up Seymour, is mix exciting. Boix Paul silly. I Singapore, exafs, Eve Seymour, realisry exaf me my. Oh, so Terry Street, zone one mean. Oh, so is Total War written meeting. Bye. In the Myanmar, where I was like. Sivens the war written Batu Danis. Mobil Siverjabak Elantara Bobus Danis. And I was. Sees ifar Seiden Tolfensenst. I. Mobil Police Terjabak Antara Sans. If a Nazi, evil police Terjabaks Antara Batu Danis. Is it Dalam? If he's a litigation. Dalam. Musim dingin Kerjati membawa semua orang pulang dengan selamat. Yahoo! Ah. Hello there. Oh, baby. Awesome. One hour later. Okay. Whoa. Kerusakan truk sampah.
beruntung. Insiden di badai. Snowman Head menyebabkan kecelakaan.
Peta jalanan, kendaraan penyelamat, kosongkan lampu lalu lintas. Pahlawan kejutan di gerbang taman. Perjalanan di antara bukit pasir, gurun, spasirdeu, sebuah. Truk kargo kecil melintasi gurun yang tenang. Di depan ada area berpasir halus. Dekat oasis kecil, itu pasir hisap. Itu pasir hisap. Saat truk melaju ke depan, rodanya tiba-tiba tenggelam. Lampu darurat menyala di dalam. Sinyal penyelamatan segera dikirim dalam Kera dikeraskan. Gurun yang tampak damai bahaya bisa bersembunyi di bawah permukaan. Penyelamatan banjir gunung.
kebutuhan minyak di kota. Setelah mengangkut, keluar dari gua dan menyelesaikan pengirimannya, truk besar meninggalkan. Kontrol dan menabrak barel. Minyak menyembur keluar dan menyebar ke seberang.